Ziko, tamba vumba vumba. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. إن الله يدافع عن الذين آمنوا. الله أكبر. إن الله لا يحب كل خوان كفور. زيد يا شيخ. أذن للذين يقاتلون بأنهم ظلموا وإن الله على نصرهم لقدير. الذين أخرجوا من ديارهم بغير حق إلا أن يقولوا ربنا الله ولولا دفع الله الناس بعضهم ببعض لهدمت صوامع وبيع وصلوات ومساجد يذكر فيها اسم الله كثيرا ولينصرن الله من ينصره إن الله لقوي عزيز. الذين إن مكناهم في الأرض أقاموا الصلاة وآتوا الزكاة وأمروا بالمعروف ونهوا عن المنكر ولله عاقبة الأمور. صدق الله العظيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Naomba nitabu Ndzuwani. Ndia waka urongoa nkoma pesa hata nutale haratu nza yarengwa. Awadja sa unu yarengwa mana kausinga nalo ya tukufu. Weza tukufu mbaku, ndja hanyu, ndja uliyo. Abanga tsangani hao, riferesheane, rishukuru Mwenyezi Mungu, kudjo rizidia eka Mwenyezi Mungu apvendze. Aya, Ustadh Yahya asoma pvanu, nishia Nasr, Nasr, yapvo yo amani. Napvo amani Mwenyezi Mungu nde mwiko wanu. Sha pvo urudi tsena hala uza wandru, eka ngwadjuwao ye neema he amani, yo wandru wafanyisha ule hata wandru wakini. Wenge kwezi watukufu, ngarionao zidjiriyo harumwa dunia pia, apvo ze dini, ngapvo katoliki, ngapvo majuifu, ngapvo maanimisti, ngapvo mamusulman, kapvatsi wandru walo harumwa amani. Yapvo ndo ka e dunia kamili, Mwenyezi Mungu ilauzu, wajenge lazimu wandru wa affronter ye épreuve, wandru washinda wende examen. Izo ndrongoo pia wako Mtrume sallallahu alaihi wasallam. Yeye Mtrume nde Mwenyezi Mungu ndambeha. Hadjuwa umfanya ili akandza sitabihe. Kamwe affronter harumwa ze épreuve zontsi pia, ila msumura kaunikiwa, na idjawo kaire liko idjani. Kwezi watukufu, ishezo mwamba kwezi. Eka mze wamba udja usoma barua twandziha, nusome yandziha, handziha tisoma. Eka mze shioni, udja usome heli mba ko usoma barua twandziha, amdja howali kamakini. Ni taba ya hwara ni kuna ya djana mtangile. Reka lavani, reka mwa, reka ili ndo kautsa. Anu nje ya hwani. Udje somesha, iyo wandziha, isome. Nimwambieni kwezi watukufu. Kapvanu urebe hahunu, ni Mwenyezi Mungu. Atsongo udji hadaya, hau. Nambe, kama tashawu na ila, inshallah. Mwenyezi Mungu nde ufanya zo ndrongoo zontsi pia, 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 pia kabisa. Bayi kwa wanadamu wamba djau, wamba djau, sha Mwenyezi Mungu, yaka waswalifi wambe, bala ngapvo hikima iliyo. Eni mana koporo mba nkuhe. Na musemba kawikaza kabaza bali. Mwenyezi Mungu nde mwambe ambe mba nkuhe. Ronge kwezi watukufu. Kapvatsi mtale. Sha, miongoni mwa ze neema za Mwenyezi Mungu. Basi hamba harumwa surati Ulambese Luqman. Bala ngibo Yahya. وترى الفلك تجري في البحر بنعمة الله. ألم تر أن الفلك تجري في البحر بنعمة الله ليريكم من آياته إن في ذلك لآيات لكل صبار شكور. Ndugu mndru hazi maha mengi, mashallah. Surat Luqman. Na mndru ande na mndru hazi, watu mtandro pvanu hata basi. Basi, hakauvumba ye neema ya bahari. Ye Qur'ani isihi ngasina maha 1400 na ya. Na saba hayinu, ze ntsi watsona bahari, basi warengwa teka ni ntsi ilo na bahari. Hauka pvanu ngarulawa harumwa maendeleo, mwono ngarifanya elimu. Wadja Brita zila. Zikaubaliwa zidje hunu. Kapvatsi avion yadjo shinda izibaliye. Kapvatsi gari ladjo shinda lizibaliye. Kapvatsi train yadjo shinda izibaliye. Meli hayo tsi nda ushinda ibaliye ze ndrongoo zila. Yapvo ndo ukana we maendeleo yahe dunia kamili, basi ye bahari, eka tsi nde ntsongeza, sha ngerenga ufuvu hamwe maendeleo ya. Basi, tsi zindji, walo na port. Ngwafanya taratibu hata ye port iyo ike na dimension régionale, hau internationale, hau nationale. Ili, hayina mndru udjo kana mba helu ngwandzo apve harumwa entsi yahe yapvitse iho. Na wontsi ambao Singapore. Yeka pvadzima nda mentsi ambao Malaisie. Wadja wakaona indépendance. Wamana hata sha waishiliana. Wala Malaisie wakubali kana mnenge uhuru wahanyu watuse mbali, warenge wa Singapore. Wendelea hata yapvo Malaisie, ngwaona port, Singapore, ngwaona port. Singapore basi wao sawa na Ndzuwani, 420 kilomètres carrés. Basi iyo nde cinquième puissance financière du monde. Na welo tsi gashi, tsi dhahabu. Sha nde port ya hawe. Ani wafanya taratibu ka leo inu. Leo inu un homme d'affaires Malaisie. Na wandru tsi hawo, ntsi tsi hedeli. Un homme d'affaires ulo Malaisie. Basi, ezindru zahe ko zibala Europe, ye utsaha wadja zishize Singapore, zibalwa ni magari idje Malaisie, no zidje Malaisie. Ye hikima waifanya uka ye port yahawo, ye faciliteo, ye soulageo, ye sahilishao ze ndrongoo zontsi. Wadja ngwatedili hawo he port iyo. Basi, tsionane waziri wa handa wahe ntsi, andi hali laliko ha. Tsimuzisi. Eba numfanya dje hata Singapore, na ntsi. Bani hashe tsi washabirisha hatu. Ika pvahanu nde cinquième puissance financière du monde. Amba yi, yo kaunda lika, sele tsi yo suala ndziro. Sha mfikiri ndrongoo mbili zo utosha, hau ngazidjo saidia. Na mwishiliane, mkena imam, mkena leader. Hakika nyi ntsi pia ngwandzo ki imamu, kapvatsi ndrongoo mdjo upara. Wo kafiri, ilo kafiri, akaunambia hadisi. Amba ntsi ngandzo ikena leader. Hale ma leader wakaupvenuha, pvo msomo waka hambwani, wala wandru wakana hikima wakaupvenuha, basi we hamba ngwatsogo ufanya. Apvaha wala wandru pia wasoma. Ngapvo ko watsosoma kali, sha ko yasoma mba mndru. Basi apvaha, hata ola leader, ola mwendza kali zingu mba umfia, katsuda hawo dju. Basi namtsanganyihe nyontsi pia mtungwe leader mumtrende. Izo ndizo rafanya. Rifanya hunu, ritsunguwa mze tu, hunu djombaye, ahantswa kade leader. Hanambia hadisi iyo, ka wanu Malaisie, wao wendji kawe kube hanasi, Wanadamu na kadha kadha, na alhamdulillah, tsawu hamba nga cinquième puissance. Saba yo nde handani nge ya pvili. Ya pvili amba sharia mndru ashirumie. Sharia mndru ashirumie. Namtsorumia, ka sharia namshirumia. Sha kamna udjo ukana sharia, mkika mshirumia. Yapvo ko Mngu udjo muaminini. Amba hunu, basi, ngasina nyamba upende mo. Ani mndru udjo hunu hawa, eka hawa, mndru hawa kafanya kadha na kadha. Basi, wa Marekani. Wa Marekani. Ma Européens waridungurizo hata riharaya. Aka Marekani ngwao. Na ngwadjo hatu sipto, ina ngwao. Ndema na susu ndo tohi. Basi, eka ridja leo rihundru mndru yafanya nayi, rimzidje, rimtseno ngwa couloir de la mort. Basi, si fanya shabiri ya tensa bigiri mwe, ba, si ufikiri mne siwa kutozama. Si uhundra pression hata, ufikiri hata wala Singapour ngeza bao. Basi wala wamba kaya namwitowe, namwitowe. Eke mndru ola ri exécuté, etwa migo tsoja vacances, wadja fanya za pesa hao, wadja ho banki, wazi, wa. Aka ngwa amini uye sharia. Ili watukufu bakuu, embwa hayuku. Yapvo ndarambia pvaha inu, iyo hamba de esprit, ya akida. Hata wakati ufanya itrendwa kamzimba. Itrendwa ndo kaya leo inu nge lazimu. Nge lazimu, ye bahari yahatru nde faida hatru. Rambilwa harumwa Qur'an ka ngapvo faida zindji zilo bahari. Amwone zinyama zilo pvontsi pia pvo dju, mndru kadjihula, ezo bahari mtsodjwa hula pia, zile bwe haya hau. Mndru tsodjwa hula ezo bahari. Sha mi tsikiri na lambwe, zana mi tsharifu, msino zana mi. Iyo nde neema iyo, sha pvala hata ngapvo le gashi, le gashi la bahari lilo djindji, hani lapvo dju. Raka usoma 4 heures, mndru karafuta mwa mwongozi, géologue haka urusoma sa zungo za gashi. Haka ureleza heli gashi liko hudja. Harumwa zentsi. Rimwambia ukaya, ayi, ngapvo kartsi ya gashi hunu. Amba, entsi yahanyu yo ngina idjana. Yo kana gashi ngateke ntsi ndudu hazi. Na mwono hunu wenye mvua madjeto si hapia kaya paro makibudzi. Pvala nge mesa ka linu bwelana mwa basalte, lala nyumeni. Basi apva kama ndo kana gashi bese yedo baharini. Sha pvo dju, mtsiparuka ne fikira iyo. Tsi zindji, le gashi laho ngilo baharini, ze prospections zafanyiha harumwa le bavu linu, randzi Mozambique, hudja Tanzanie, hudja Kenya, hata idje hunu za mwashauri ukaya ngasina gashi lo baharini. Pvenge nyondo mlo harumwa ye mbwa, nganyana ya makuu. Sha pvo nganyana za mana kote na mashele. Ba pvo nyi ndo mpiha uka mna hula na mna mashele. Ndeli. Amwe ndo piha mle. Kena ukiri. Kena ukiri. Na ndeli iyo. Zeka fundaru. Kwa ho ha, ko ho, kongo. Angale watu. Halafu ndo furahi ka, mashallah. Emba wali pia kwa jasa za hata. Haibo. Badika udjiba, badika udjiba. Sheka wasaza, ayi, eba neza dini waka usaza. Ufahari wa Mkomori Ngazidja leka hapia, wandru wanu. Ufahari wa Mbakura ukana mwana. Leo ngena dhwamana fulani. Mrende fumbude she, ngamna mwana tomba kwa mtu, mashallah, mashallah. Ndo ufahari wa Mkomori. Kakulo kahare mwana ngufanyezo mdjini, yo nde bahanu she kutokula na wagosi. Emda upuha, mda upuha, mda upuha. Kabale na dia mula zote zimba kude, mshinde. Mwenyezi Mungu tsi dhwalimu, mda sikila. إن الله لا يظلم الناس شيئا ولكن الناس أنفسهم يظلمون. Wangazidja amba ukaya, amini Mungu tsi mtsovu, rimwamini ngaridjo waswili kamwe pvezi. Na katika ndani makinisheni. Ukaya emaendeleo yahe ntsi inu, kibri, mbali, ngayo yapvo ya ushinda yentsi yahatru yebusisa. Eka nde zemfi, eka nde ledima, eka nde zeporo, ya ukale unu mndru tukandza pvehe mbando he Bushini, yatrenda ipvehe hunu, eyo kautrenda pvehe Maore, yatrenda pvehe hunu. Izo pia ngazidjo urifai. Kazi ngale gashi la ukaya ngilo pvanu. Sha, Ze ndrongoo izo ngazandzo ndrongoo mbili. Mwanadamu na ilmu. إني جاعل في الأرض خليفة وعلم آدم. Basi, kapvatsi pvapvi. Sha ewe mwanadamu hini. Ha? Mwanadamu. Ha. Mwanadamu, shile mwanadamu. Tsi nyama. والله خلق كل دابة من ماء. فمنهم من يمشي على بطنه. ومنهم من يمشي على رجلين, ewondo. Ati ginda zamba, zamba ya haya. Ha? ومنهم من يمشي على أربع. يخلق الله ما يشاء. Basi, ye ikhtilafu ya mwanadamu na inge harumwa wandru wararu. ولقد كرمنا بني آدم وحملناهم في البر والبحر ورزقناهم من الطيبات حتى hatimiza وفضلناهم على كثير ممن خلقنا تفضيلا. Yo nde ikhtilafu yahatru ndasi nawo, ezi nyama izo. Donc, Mwenyezi Mungu harinike neema ukaya sisi, mdru udjuwe za ufanya leo na maudu na ushao. Kuna mdru ukana mwana, uombo Mungu akena muo, yakena maha mindji, yahundre hazi yafanye, yadja unike mba hinu, kanga mdru hazi, yahutole fatiha, wakati Mwenyezi Mungu adjo hutamani, utsodjo angalia za leo bahi. Apvo tsi binadamu. Ikhtilafu ina pahahi, ko pahahi tutaima no zoro katu. Sha mwanadamu ulo na mwana, apvo esheleya, e mwana na mwandzo ahundre bac 15, apvo kudjo balighi. Amwandzo ahundre bac apvo 18 ans. Amwandzo ahundre licence apvo 25 ans. Amwandzo ahundre doctorat apvo 30 ans. Ngazo fikire mwana aho 30 ans. Na pvo tsi diwaze, ze 30 ans za ubakiya pvo na 30 ans, uka 60 ans, 65 ans, yapvo ngazo mwanadamu yafikiri, na hame ngu binadamu, na hame ngu fukare, na hadjana. Ze ntsi zendeleya wende hili wafikiri. Epvo nge narike pvadzima. Namtafadhali wazangu watukufu. Namwende mwambiye wanama. Ngamwastehi. Alhamdulillah, mi usana, mi mwanadamu. Sha mi usana tsi wastehi. Uka entsi inu inu yahatru sontsi piya. Argo kana mweka Mungu apveze ngatawe pare. Idjo kaula Moroni hata iwaswili Fumbuni. Tsina utowa amri. Kawo mdji wa Tsuni votera msote mtsitse pare yapvo. Tsina usubuti. Orito mwandje. Ndjasubuti na baka mdji tsuo 2016, wanivote zéro, na mfanya hata na siku, mtokupa mwandje ndjazamba. Rifanya université, ndjamba wana wa mdji fulani, mtowa vumbuwa. Wakasale kesi na mtowa na oshi ndjazamba. Entsi inu yahatru sontsi piya, wadje watsanganyihe, rende sentsi yahatru. Eka ridja wakati wa utungwa mdru dhwamana, rifanywa Komori uaminifu, watsunguwe, waombe Mungu, Mwenyezi Mungu anike, e udjo kana kheri nasi kabisa. Epvo nge, ze voti zipviri, ngarendeleao kwa Mungu apvendze, ngamshukuriyo, o wanama, wanipvesha message, wanifereshea, zilingana nao, akazilingana ni yafanya, ngamwambiye ukaya tsi recevoir message 5 sur 5, hau 10 sur 10, hau 100%. Nami ngamwamini. Ngamwamini ko wasaya, hata pvaha waheziteo. Dje waliyao. Dje waliyao, ndo hukana baraka. Watsongore ya ze ndrabo. Tsidja pvanu 99 hata tsiroha 2006. Mndru nandje mndru mdzima na mwa, hau yafungwa bure. Ndasubutu yena mbeza ndrongo izo. Tsiroha tsirenge congé la maha 10, tsibaki makini. Mndru nana beswa bashi hata badja hau tsifanya, hau tsifanya. Ridja 2016 mnyama bakanda wenga ri uaminiu. Randisofanya hazi. Ike dokiri. Ha? Ukaya nakate hutuba. Ya hutuba yangu tsotimize ukaya, hindri ni bwa ila dango timizi. إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم. Ay, yabo, yenga dungo nda harumwa hutuba rende. Hayini so nda harumwa hutuba rabaze noko, إن الله يأمر بالعدل. Ngendo karda ze duba, dubu mwe matso ja hwelini, yabo adili fuko lahu. Ngahudjo rumbwe matso. Ukaya ukaya, mndru tsukoza anu ngondari. من رأى منكم منكرا فليغيره بيده. Ndipvo mbeni hadisi tiyo, tamdjo likamba. Emdru djona mdru afanya ndrongo mbi na mharazize ho mhono. Au bilisanihi hawe hanywa mekaransi. Au biqalbihi hatsokoza pvafanya ze mbi, na ila adhafu. Ulado udhaifu wa imani. Watu wa msingi. Naam. Bahi, ngamiyo siku iyo. Tsikaone mzi wahangu, Mwenyezi Mungu amrehemu. Nde pvala, nde swala dhuhuri, gardo dahoni, leka mfumbili. Wakaindusha ngwao ngoma nyombe ila kimwagi. Kamu mbeza kausa pvala ngwazi na usane uheya. Roha pvala gardo msirini, gardo dahoni, mtsomo nde pvala renge uhuri. Hadja pvala ta harimala ngwazi nao. Sekula uhuri ndo, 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 ndo. Avuza uhuri hendeza. Sababu mbe udjo fanya, banza nwara mekodo adjani wenifu. Falyadrib biyadihi, ila demba mhono hangu na kaushinda. Au kaya biqalbihi huwa adhafu al-iman. Ikatsi wambia kwadjayo kiri, benge lazima ndruma mhono, tiore mekuri. Haringe uhuri haware mme hata, habafu wa Mwenyezi Mungu, tsifanye dhwamana hangu kwa Mwenyezi Mungu. Ngele wa mtsukori nkaza mazindo kana baraka. Mwabariki wa adilifu. Halafu rutso daza ne mdru afanye zo wandzao, tsidja ukweza. Na mkera dhire djemalizi ya hatru. Djemalizi ya hatru midjini, ho malahoni, ndira kaulelwa. Mishele yao kahale mdru ho tsiye ndrovi pvala. Hambia mdru kaya ndrovi ndzima pvo riali fulani. E mapesa hantsi wa pvala. Wahodja utowa mapesa wantsi kumla djosu butarenge riali pvala. Ngapvadjaka polisi wakati iyo, au gendarme. Utowe mapesa wantsi pvala urenge pvandru hendeza. Pvahe ona djarenge pvandru ha amini kakudjahida utowe mapesa ala. Ngele unga tsukandza rike pvanu. Inu mali ya daula ya hanyu. Pvambe kele gashili djailo la hanyu weshele. Halafu leo renge riswarifu. Zila hazi za daula lazimu zifanye ili maesha yanyu yake mema. Hazi za daula lazimu zifanye ili mshinde mfanye dini ya Mwenyezi Mungu. Ando karifanye ze ndzia. Pvake omwenje, pvake misihiri, pvake mbaye mbi ya hula. Ha? Imam Asma wala dhalina amina, mpaka shida amba amina. Mishahadi siyo wala dhalina, kwa mdru amba amina. Endo kawa no ngwalo mkate. Ambayo, unyashonga, ambe mwina shonga ndawe. Uswali una ndzaa, sirika na ndzaa, lemba mkate. Bahawa ngara, lemba mkate, ngwa ka uswali. Wake wane mali ya daula yanu, yanu ngarifanyao ili idjo ufanya dini ya Mwenyezi Mungu. Ikari wasuli iho, ye hale hale iyo, husnul khatima, ika Mngu apvendze, ridje rihundre izo rafanya hundru. Waka surati Yasini, si uisoma usiku. اليوم لا تظلم نفس شيئا ولا تجزون إلا ما كنتم تعملون. Basi ila Abu Suleiman, surati Yasini ila, namwambia wananyanyi, wananyasi mawahabi, kabla kweli ngarisomea hafa, she aya iyo, ketsurongozea hafa. اليوم لا تظلم نفس شيئا ولا تجزون إلا ما كنتم تعملون. Tsundola hafa, ndawe ulona Mungu. Pvaleka ngarisomo Yasini, ngaritongo djisomea randzi sisi. Reshele iho rendao. Pvahe Mtrume harifasiria. Ndrongo ndraru nde zo mfanyika kamfu baada izo mwafanya. Haina tsushinda afanya pvo yaka hunu. Swadakatun jariya. Hawa hamsihiri. Hawa haparashiyo. Hafanya ndzia. Ndzio swadakatun jariya. Saka djasifanya hapva wameshe. Lasi djo hamsihiri kamwa djo hamsihiri wale dzina ndo biya saka anyuki daki. Au titi. Mafundi ndo djo hamba. وعلم ينتفع به. Na ilmu pvoko ngefayo wanadamu. Hasibabu nda pvasomesa mdru elimu ila Mngu ahipvendze Kur'ani, apvo yo nde yatrende. Ne fiqh. Sheka usomesa mdru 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 mahendru hali. Umsomesa ulima kundo mahendru hali. Ila ngendjau yapvo. Ena tsushindo fanya izo وولد صالح. Mwana mwema يدعو له. A préciser ndo صالح. Uka ngapvo mwana, ngapvo na uzadjiri, hale hata udjo amba leo ngaritsomo hitima, ndru pia tsidjo hitimani. Hapvanga watso hudja tsumwenda sawa. Hale udjo hatso tso hudja. Wadja ye utsusoma harenge tasbihi, hadja ne swala nabi. Hadja na ze tahalili. Ritizi pvala rendza tso msidi, rendza tso ne mrara mbaza za. Alamu kabisa hadjuka ya hafando. Mndru henda ra, eba ni hafando, kwa. Nando وولد صالح, ula mwana wahatru sontsi pia, akasidira lela, sidira tunda, hata wasidira. Mwananya kwezi, omba nkuu na mkiba amina, amina. Ukaya, nganye potentialité ya ukaya libavu la hanyu, like bavu yahe développement yahe ntsi. Sha nde amani, sha nde malezi, sha ndo uka rike pvwadzima, relewa uka leo inu ye faida yahatru sontsi pia, nde idjo rifaisha sidaho hawe. Ye mze, makambadi sibala, kudjuwa kawala, kausikini ye mndru akaupvendza, bari, mtsona kama paruziona, hata mezi mara djambe ya pvili. Wala ukaupvendza djambe ya pvili. Na mhambe ya pvili. Ya pvili nda kwe galawa. Kaura rebeko. Akaide ngaba hazi, ngaba hazi. Galawa kaurenga ndo hazi. Ne mndru alima mbahi ndo akaenda nde huzapvo. Maturisti wakaudjapvo, wadjatwa mapesa sirikali wahundra. Hende apvo kwele hende hapvo wapia. Zila kweli kilongo mndru amika beziwa. Eba mina kadja manda, Mungu na msamaha. Tsona ka paro, omndru subuti kweli yapvuwe loteli. Ha? Yatre magoba, harumwa kilometro 20, ya hadayi wandru kari baranga mauzikiriu. Mtsamini kaya mwana bado sitaferuza. Sha Mwenyezi Mungu namsamihi, yadjale bado tisi. Tisi kwa, au Mungu yamlipve, ni mnaturi bwezo wajofanya. E muhimu ndo kaya, natsahe swamaha. Basi wanadamu, Mwenyezi Mungu namsamihi, hautimizi watukufu. Mwenyezi Mungu ngudjo mredjezani, iho malaha, ha wema, amina, amina, na unone kamgwa benze, kamgwa wasuli kapvatsi tabu, na mumrasureni, kazi ndjema zimafanya, upande wa pare, kapvatsi tabu, ye pare wasuli Mitsamihuli, ngedo zunguza hata wasuli mbele kamgwa benze. Na sabu kana wazione, kwa mambazo hapatiha. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.